Furðudýr vikunar er skrúfugeit. Þetta er svona nokkuð stór geit. Lifir upp í fjalllendi í Afganistan og Pakistan. Étur lauf og grös eins og flestir aðrir grasbítar. En það eru hornin sem eru sérstaklega falleg, getur orðið alltaf 1,6 metrar að lengd. En hornin á höfðunum eða kvendýrunum verða ekki stór. Feldurinn hann breytist eftir ástímum og það til gömul þjóðtrú sem segir að þær borði slöngur en það hefur nú ekki fengist staðfest.